Drwch ar un, drwch ar fy ngwallt, mae fe... Nes i olchi hwn ddoe hefyd. Beth bynnag, t'mod, nawr ac yn y man, mae eisiau chi cael saib yn does. A pan chi'n cael saib, chwbr beth fi'n gwneud? Fi'n yfyd y stuff yma. Mae fe'n hyfryd. Glen Getty, mae fe'n rocio. Chep bach na coke. Glen Getty, te a flas arbennig. Glen Getty, ffefryn yng Nghymru ers cenedlaethau. Ffefryn yng Nghymru ers cenedlaethau. Mae fe'n rocio. Glen Getty, fi'n dwlu ar y stuff. Reit, dyma'r diwrnod. Heddi, dwi'n mynd i ffitio short-shifter ar y car. Peth cyntaf dyn ni angen gwneud ag ar y bonnet. A tip bach i chi, os ydych chi'n mynd i fod yn symud pethau rhwydlyd, cyn i chi ddechrau, mae fe'n syniad da i mynd at nhw gyda y stuff yma. Reit. Yn y bonnet te. Reit te, dyma ni. Dyn ni'n mynd i bod yn gweithio lawr fan'na heddi. Ni'n mynd i bod yn gweithio ar y darn gwyrdd fan'na. A byddwn ni'n symud cwpl o nuts sy'n just fan'na, chi'n gweld. Felly wi jyst yn mynd i roi tipyn bach o WD-40 ar heina nawr. Cyn i mi ddechrau gweith ac esbonio i chi be fi'n mynd i gwneud. Reit te, beth yw short-shifter a beth ydyn ni'n wneud? Dyma fo fan'na. Na i tynnu fo mas i chi weld. Dyma'r stwff i gyd. Mae gyda chi un o'r ein sy'n mynd yn... yn yr injan. Hwna i gyd yn mynd yn yr injan. A hwnna. Ball socket fan'na, chi'n gweld? A mae hwnna yn cysylltu yn syth i hwnna fan'na. Yr ochr arall yn cysylltu i'r pwys sydd yn yr injan sy'n newydd rhoi WD-40 arnyn nhw. Mae hefyd gyda ni hwnna, beidio colli dim byd, y dylai fod, a hwnna i gloi fo yn y diwedd sy'n mynd o gwmpas hwn. Sy'n cysylltu hwnna i cloi o'ch weld. Nawr, beth ydy short-shifter ni? Mae hwnna i gyd yn mynd yn yr injan. Mae popeth yn mynd os y lle i gyd fan hyn. Mae hwnna i gyd yn mynd yn yr injan. Reit, beth mae short-shifter yn ei wneud? Reit, felly dyma yw'r ffon gear fan hyn, Nawr, fod yn onest, does dim byd yn bod gyda'r ffon gear yma. Mae fe'n gweithio'n berffaith gywir. Felly, os mi'n dangos i chi, mewn i cyntaf, fyna, Ac os fi'n symud o cyntaf i ail, mae fe'n gorfod symud, fel y welwch chi, o fan hyn i fan hyn. Nawr, pan dwi'n rhoi short-shifter mewn, bydd hwnna yn 30% yn llai. Hefyd, os ydych chi'n gwrando arno fo, mae fe'n mynd gydwm, a wedyn gydwm. Ar ôl mi rhoi short-shifter mewn, mae hynny oherwydd yn yr injan, mae'r darn yma a rwber o gwmpas o, sy'n gwneud yn fetal iawn pan ti'n tynnu fe nôl amlan. Ond oherwydd mae hwn yn fetal i fetal, dyle fe fynd, clic, clic, a 30% yn llai. Felly dyna'r pwynt. Felly, nes mi symud hwn i gyd. Fel rwy'n gallu cael mynediad i hwnna lawr fyna, chweld? Fi wedi rhoi WD-40 arnynt yn barod. Reit, dyma'r offer sydd angen arnoch chi i wneud y jobyn yma. Socket ratchet yn Saesneg, sa'n gwybod beth yw'r enw Cymraeg amdano fo. Mae gen i gwbl o estyniadau, fi wedi rhoi nhw at ei gilydd fyna fel chi'n gweld. Ond, tmod, fel dwi'n gallu cyrraedd un o'r screws na sydd yn cadw'r batri mewn. Mae gyda fi un spanner 10mm, spanner 10mm arall, fel mae'n gallu defnyddio un i ddal sgriw a'r llall i agor i rhyddhau. Wedyn mae gen i un 13mm, byddai angen ar gyfer rhywbeth, just rhag ofn. Dwi'n gwybod, byddai'n dangos i chi hwyd all yw'n defnyddio hwnna. Un soced sydd yn 10mm, un soced sydd yn 13mm, ac wrth gwrs yn bwysig iawn, paraspectol haer rhag ofn ei bod hi'n heilog dros ben, fel ydy hi maestig heddi, dwch ar hwnna. Byddai hefyd yn defnyddio tipyn bach o saim cyffredinol i fynd ar fan hyn,
a fyna, fel mae'n gallu symud yn neis. Byddai'n defnyddio tipyn bach o Loctite o hwnna, ond perma-lock di enw'r un yma. Ond na gyd ydy'r Loctite, a bydde fe'n sicrhau mod i'n gallu cysylltu hwnna, a bod hwnna yn cysylltu'n dyn ac yn aros fyna. Dwi'n defnyddio bach o copper grease a'r brwsh yma. Chywod lle mae'r ein yn mynd, mae yna cwpl o screws yn y car yn barod lle mae'r ein yn mynd, ond maen nhw wedi bod yn ers 15 mlynedd ac maen nhw wedi shredu, dwi'n siŵr bod nhw. Felly dyna pam maen nhw'n rhoi tipyn bach o WD-40 arni'n gynharach, a cyn i mi dynnu nhw mas, i gwneud o bach yn haws i mi, dwi'n mynd i rwbio nhw gyda'r brush wear yma, i cael gwared ar y ffrwd i gyd, a rhoi tipyn bach, efallai tipyn bach o hwn, jyst i gwneud yn sicrhau bod nhw'n dod mas yn neis. Oce, a dyna ni. Dyna'r stwff i gyd. Hefyd byddai siŵr o fod yn gwisgo het, oherwydd mae fe mor boeth heddi. Iawn te. Dyma sut mae fe'n edrych pan mae'r clip yn ei le, chwald. Gyd fi wedi gwneud yw gwthio fe trwy'r twll sydd ar yr ochr yna, a mas trwy'r twll sydd ar yr ochr yna. Dych chi'n ei weld o? A wedyn beth sy'n digwydd, wedi colli fo. Beth sy'n digwydd yw, pan mae fe fel yna ac mae fe yn ei lle yn y car, dych chi jyst yn clipio hwnna dros fan hyn, chwald. Clip, a wedyn mae fe wedi cloi. Felly jyst i ddangos hwnna i chi. Reit, dyma ni. Extension gyda'r 30mm ar y gwaelod. Yn mynd reit lawr fyna. Chi'n gweld e? A wedyn fi'n mynd i cymryd o bant. Dyma ni te, a i chymryd i bant. Chi'n gwybod beth dwi'n ofni bob tro dwi'n gwneud rhywbeth ar y car, oherwydd mae'n aberig bob tro, a byddai'n ei llai yn torri rhywbeth, neu yn anafu fy hunan. Oce, dwi'n mynd o bant. Ar y dig, come on baby. Gallu tynnu hwnna gyda fy llaw. Whee! Oce, strap i ffwrdd. Hwna bant. Reit te, 10 mils nawr ar y pwynt yna, a byddai wedi gwneud. Cofiwch wrth tynnu'r batri i dynnu'r un D yn gyntaf, y negatif, a wedyn y coch y live. Pan dych chi'n rhoi nhw nôl mlaen, rhowch y coch ymlaen yn gyntaf a wedyn y negatif. Okay? Mae hwnna mwyn sicrhau bod chi ddim yn chwythu'r fuses i gyd. Reit te, rhaid tynnu'r chambwrdd yma mas nesa. Mae'n edrych fel mae rhywun wedi cymryd un yn barod a cholli hi cyn i mi ddod yma. Wedyn mae'n 1, 2, 3, 2, 3 i cymryd mas. Ac ar ben hynny mae dynnu lawr fyna, chi'n gweld? Mae'n clip fyna sydd rhaid mi symud. Ac mae'n un arall hefyd trwy yn y cefn fyna. Felly fi'n mynd i dadclipio'r un a gyd a tynnu hwn mas nawr. Oce. Reit e, newydd sylwi, mae yna clip arall reit lawr fyna. Fi'n siŵr chi'n gallu gweld o lle ydych chi. Ond mae hi reit lawr fan hyn. Chi'n methu gweld o. Fyna. Oce, dyma fo oddi ar y car. Mae fy wyneb i weirydd fyna. Sy'n troi o drosodd. Fel na oedd hi yn y car. Ffordd na. Fel na oedd hi yn y car. Felly mae yna 2 lawr fan hyn. Mae rhaid i chi dadclipio. Un ar yr ochr yma i dadclipio. Gyda ni'r 3 sgriw na. 13 mils. Oedd reina i gyd. Fel chi'n gweld ochr arall, mae'r tiwb yma i tynnu'r dŵr mas o ble mae'r batri'n eistedd. Ni. Oce, y rhan nesaf. Reit, a dyma hi, heb y batri, fel chi'n gweld. Mae yna lot fwy o le fan hyn. Fi'n gallu gweld union beth fi'n gweithio arni hi, sef hwn fan hyn, a'r nuts sydd fan hyn, reit lawr fyna. Nawr te, ddoe, rhoddais i bach o WD-40 arni, felly mae wedi bod yn gwneud ei hyd all edrych trwy'r nos. A fi jyst mynd i roi spray bach arall wrth mi barhau gyda pethau eraill.
Ni, lyflu. A reit lawr fan'na hefyd. Mae'n handi cael y gwellt yna ar y WD-40. Reit te, a wedyn y rhan nesaf. Felly fel chi'n gweld, dyma be ni'n mynd i gwneud. Ni'n mynd i rhoi 13 mil dan fan hyn. Fel yna, a'i fflicio fe fyny. Wow, a mae hwnna wedi gwneud. Easy peasy. Reit, mwyn gwneud y darnes yma, bydd angen cwpl o degs arnoch chi. Ochr yma. Dych chi'n defnyddio un i dal hwnna, a'r un llall i dal hwnna. A wedyn chi jyst yn torri nhw fel yna. A wedyn, dyle fe dod, fi wedi gwneud hwn yn barod, dyle fe dod yn syth bant wedyn. Wel, hawdd. Reit te, mae rhan yma'n eitha cymreth. Fel chi'n gweld, mae gyda fi'r socket ratchet. Ok, fel chi'n gweld, mae'r socket ratchet, na just two, yn ei lef o'n barod, ond mae eisiau cefnogi y darn mae fe wedi sefyll arni, sef y pwys yma. Ok, felly mae rhaid cefnogi hwnna gyda rhywbeth. Be fi'n mynd i gwneud yw jamio'r hwn lawr fan'na. Fel, dydy o ddim yn gallu symud tra mod i'n symud symud y screws yn dweud. Ok, mewn 5 munud fe welwch chi, gobeithio byddai wedi gorffen hwn. Ble mae'r mas o'r diwedd. Dyna fel mae WD-40, mae fe'n wych. Mae'n amser i mi ffitio hwn, sydd yn pwyso cryn dipyn. Bydd pwysau hwn yn gwneud i'n llawer haws i symud y gear nôl amlaen. Ond cyn mi fynd, fi jyst yn mynd i ffitio'r ochr yma, oherwydd dyna'r un fi wedi tynnu mas. A cyn mi wneud, fi jyst yn mynd i rhoi tipyn bach o copper grease ar y gwaelod i sicrhau bod e jyst yn llithro mewn yn neis. Felly, dyma ni, jyst ar y diwedd fyna chi'n gweld. Nawr, mae hwn yn mynd ar ben hwnna. A mae'n barod i ffitio ar y car. Ac nawr, yr un arall. Bysa hynny'n ddigon, chi'n siŵr. Hynny. Ac mae hwnna yn barod i fynd nôl mewn. Gwych. Reit te, mae rhain i gyd yn nawr yn fysedyn. Hynny yw, fi wedi troi nhw mor bell a dwi'n gallu gyda fy mysedd. O, mae tipyn bach mwy, dyna ni, fysedd tin. Felly nawr ni jyst yn mynd i troi hwn oddi ar fan hyn a clipio fe mlaen i fyna. Easy. Mae hwn yn hawdd, ti jyst yn troi o fel yna. Wedyn mae fe'n dod yn syth bant rach yn chweld. Dyma ni, wedi gwneud. Ac nawr, nawr mae hwn yn mynd syth ar fan'na. Fel yna. A wedyn mae'r nut yn mynd ar ei ben. Tipyn bach iawn o Loctite ar fan hyn. Hynny, yn ddigon. Reit, mae hynny gyd yn dyn. Gyd sydd fi'n gwneud nawr yw clipio hwn i lawr ar hwn. Fel yna. Job done. Nawr, just y clip na i fynd mewn pa ochr. Ochr yma fi'n cymryd. Ie. Y clip i mewn yn yr ochr yma, arall y byddai wedi gorffen. Reit, amser i weld os mae pethau wedi newid neu beidio. Bysedd wedi croesi. Troed ar y thing. Ok, felly, fyna, i fyna, i'r canol, trydydd pedwerydd, pumed. A gawn ni weld ydy mae'r reverse yn gweithio hefyd. Mae'n teimlo'n lot dynach. Cool, man. Sporty. A dyna ni. Reit, gwell mi clear Rhan y blaen.
Tym bach o gyngor ychwanegol I chi fan hyn. Cyn I chi roi'r batri nôl mewn, glanhewch y points. Okay, be fi'n defnyddio, darn o sandpaper fel yna. A fi jyst yn rhoi y gwmpas fel yna. Ac yn rwbio nhw fyny bob naill ochr a'r ochr yna hefyd. Chi yn lan ac yn sgleinio y ddau. Okay, ar pwyntiau eraill. Reit, ac mwyn gwneud y rhai y clamps, dwi'n defnyddio rhywbeth sydd y gwmpas yr un trwch a hwnna, a fi'n defnyddio pen, okay? A beth chi'n gwneud, ych chi'n amgylchu'r pen gyda'r sandpaper yma, fel yna. Ac wedyn, gan mi ddangos I chi. Chi wedyn yn rhoi dim mewn fan hyn. A chi'n rwbio'r tu fewn fel yna. A chi'n gwneud yr un peth gyda'r un yma mae'n mwynhau. Reit, a dyma ni popeth wedi gwneud a wedi blino'n lan. Short-shifter, install Alfa Mito, yr un... Modio'r Mito, Rhan 1, Ffitio Short-shifter, wedi gorffen. Dyma fo gyd wedi wneud o'cha. Welai chi gyd tro nesa. Reit, dyma ni. Ydy, dwi'n gwybod ni. Mae'n boeth. Mae'n chwil boeth yma. Reit, felly, oes o witch. Barod? Ie, ti'n edrych fel e. Oce, dyn ni gyd yn boeth, but reit te. A ti ar gears te. Mae ddim yn mynd mewn yn bell, nag yw e? Na, ge, mae'n short-shifter yn yr holl pwynt. Ti efo mewn I 5 med? Ti'n gallu mynd hwnna, fe? Ie. Nag ti'n poeni bod e ddim mewn gear? Wel, nid os mae fe'n gyrru. A beth mae... lawr, lan? Na, ge, syth ar draws ffordd hyn. Reit nôl fyna. Na fe fes. Os dim eisiau gwythu fe'n reid. So, felly beth ti'n meddwl? Mae'n lleihau lle faint o bellter sydd gyda ti symud hon ymlaen. So hwnna'n gyntaf, ail, trydydd, pedwerydd, pumed. A reverse o fyna. Hodi hwn fod symud hwnna? Nag di. Mae eisiau mi sortio nhw. Ti'n gallu just troi e, drycha. Troi. Oh, right, fel sgwto. Ydy. Felly mae hwnna'n o reid nawr, mae'n just ti hwnna, troi awr di ti. Pa di gwneud e ormod fyd, drwch arno fo nawr, drwch allu ma fo, chi methu dall nhw gwybod. Mae'n rhaid mi sortio hwnna mas nawr. Ti eisiau fi troi e nhw? Na, gyna fe'n dyn, mae fe'n well bod yn dyn, ond dwi'n. Mae'n dyn? Wel, oce, beth ti'n meddwl wed, ti'n hoffi neu be? Mae fe hefyd yn teimlo'n fwy union gyrchol I fod, mae fe teimlo'n mwy gwnwmp, ti'n modd? Ie. Bydd rhaid I fi... Wel, fi'n hoffi fe, mae'n neis al, ond... Fos ni eisiau tref y mas pan mae'r car yn gari yna fe. Bydd rhaid ni gwneud e, wech, oce. Reit, fi'n crow sound. Dyn ni gyd mor fflinedig heddi, oherwydd mae hi mor boeth yn dwi. Gwan eistedd fanna yn fy ngorsedd. Na ti, a gweithio hwnna lawr, a na ni, a ti efo. Ie, mae'n positif, ie? Ie, chi'n hoffi? Ie. Mae'n fwy sporty ond dwi. Dwi'n teimlo fel dwi'n yn y gwely achos dwi'n dolwydd. Nôl, chi'n meddwl, o, na I sythu hwnna tipyn bach, y cefn, ti'n meddwl cefn y sedd? Falle na faes beth sy'n bod gyda fi, a fi'n defnyddio clustog. Does dim lumbar support gyda fi yn y sedd na. Dwi'n gyrru fel hyn. Wyt, dwi'n gwybod, fi methu gyrru fel na, mam. Dwi ddim yn gallu. Wel, dwi'n bach yn fwy na ti. Ond ti'n hoffi, ie? Sound, diolch yn fawr.